berburu sunset di tebing Black Sea. Perpaduan matahari yang terbenam dengan gagahnya tebing batu yang menjulang tinggi memberikan suasana tersendiri tak kalah kita menikmatinya di salah satu destinasi wisata di Jogja. Daerah istimewa Yogyakarta selalu menawarkan wisata yang beragam. Tak hanya seni budaya dan kuliner, Yogyakarta juga kaya akan wisata alam yang mempesona. Salah satunya adalah Tebing Black Sea yang terletak di Desa Lengkong, Sambirejo, Kecamatan Prambanan, Kabupaten Sleman, tepatnya berada di sebelah selatan Candi Prambanan, berdekatan dengan Candi Ijo dan juga Kompleks Keraton Boko. Rute menuju tebing Black Sea cukup mudah lantaran lokasinya berada di jalur utama Prambanan Piyungan, sekitar 1 km sebelum sampai ke Candi Ijo. Untuk menuju ke sana, kita bisa menempuh perjalanan darat sejauh 18 km dari kota Yogyakarta atau sekitar 30 menit saja. Saat ini, kondisi jalan tebing Black Sea telah mengalami perubahan. Sebagian besar jalannya telah cukup untuk bis besar berpapasan satu sama lainnya. Ada dua tempat parkir yang disediakan. Keduanya berada di dekat tebing Black Sea sehingga pengunjung tidak perlu berjalan jauh untuk menaiki tebing ini. Satu lokasi parkir ada di sebelah kanan dari tebing Black Sea dan yang lainnya berada di sebelah kiri. Sejak tahun 2014, pemerintah menutup kegiatan penambangan di tebing Black Sea. Penutupan ini berdasarkan hasil kajian yang menyatakan bahwa batuan yang ada di lokasi penambangan ini merupakan batuan yang berasal dari aktivitas vulkanis gunung api purba Melangeran. Kemudian, lokasi penambangan ini ditetapkan sebagai tempat yang dilindungi dan tidak diperkenankan untuk kegiatan penambangan. Setelah penutupan aktivitas tambang tersebut, masyarakat setempat mendekorasi lokasi bekas pertambangan ini menjadi destinasi wisata. Pada tanggal 30 Mei 2015, akhirnya Sri Sultan Hamengkubuwono X meresmikan Tebing Black Sea sebagai tempat wisata baru di Yogyakarta.
Saat ini, Tebing Breksi berhasil menjadi salah satu destinasi wisata andalan Desa Wisata Dewi Sambi yang memberikan manfaat bagi masyarakat. Tebing Breksi memiliki pesona tersendiri yang membuat populer dan layak dikunjungi. Beberapa seniman lokal telah memberikan sentuhan artistik pada dinding tebing, yakni dengan memberikan ukiran seni berbentuk relief dan patung dari cerita perwayangan seperti pahatan Arjuna membunuh Bimo Cakil, pahatan naga dengan mahkotanya, dan juga patung Semar. Pemandangan dinding tebing dengan ornamen patahan juga memberikan daya tarik tersendiri. Tebing ini memang sudah terbentuk jutaan tahun yang lalu. Meski saat ini bukan lagi tempat penambangan, sisa-sisa dari aktivitas penambangan mampu menghadirkan ornamen pahatan yang membuat tebing ini tampak artistik. Foto dengan latar tebing sepertinya menjadi kegiatan favorit wisatawan. Tak heran jika tebing ini juga kerap dijadikan lokasi foto bagi para pasangan yang sedang melakukan sesi foto pre-wedding atau momen spesial lainnya. Tidak perlu takut kelaparan atau kehausan, karena banyak sekali penjual makanan dan minuman di sini, serta beragam makanan ditawarkan di lokasi wisata ini. Thank you.
Hal yang paling istimewa, para wisatawan dapat menyaksikan pemandangan alam dan kota Yogyakarta dari atas tebing. Bahkan, aktivitas masyarakat pun dapat terlihat, seperti pesawat yang lepas landas, kendaraan yang hilir mudik, dan lain sebagainya. Setiap malam minggu atau hari libur nasional, ada pentas live musik di teater arena yang telah disediakan di lokasi Taman Tebing Breksi. Para pemusik lokal atau nasional sering melakukan live musik di sini. Pada momen ini, beberapa pedagang makanan dan minuman ringan menawarkan berbagai camilan kepada para penikmat live musik agar bisa lebih santai menikmati suasana di Tebing Breksi sambil mendengarkan musik live yang ada. Berburu sunset di Tebing Breksi adalah pengalaman yang jarang didapat di tempat lain. Perpaduan matahari yang indah terbenam di sela-sela kota Yogyakarta serta berpadu dengan gagahnya tebing batu yang menjulang tinggi memberikan suasana tersendiri, tak kalah kita menikmatinya di salah satu destinasi wisata di Yogyakarta.